Det som sagt 5 tycker man för. Nummer 1, alltså den sunnaste badren till Soringren. Nummer 2 till Sumpinger. Nummer 3 Klaksvikinker. Nummer 4 Vestmenninker. Och nummer 5 Voppinger. Voppinger alltså norraster. Svarter i Erva, Sumpinger reier i Erva. Och Soringren har blåan stock och reier rand. Havnabadren hever Drekastan og Vestmenningren hever det grøna rim. Sumpingen hever vunnet trudja der senaste ferien her i sommar. Første fer vann Suringer og så gjerne vann Klaksvikinker 2 fers. Altså, Sumpingar har vunnet trudja ferer, Klaksvikinker 2 ferer og Suringer 1 fers. Og så rævd for vi skal være ferjamester i 1904, og han fer vissar til hus i dag, steg fra Ferjabanka og steg fra Fråbjerg Søknar kommune. Det er så mye trångt her inne i vattnen av fjøren at vi må ligge nægge ytre, nægge vel for vi skode der. Og så bruste alle rører i skjegg, der tog og av. Vi noen egvelige høren spurte. Det stender frøyeren fra bånen av kverjen baten. Og her kommer så disse 6, der skulle være 6, der er altså 5. Dessar 5 sletjenar skulmad ut etne Trondheimsvågsfyr. Desse sunnaste badren, det er altså nummer 1. Han, det er Soringren, det var vunnet 1 for i år. Og bader nummer 2, reier i Erva, reier i Rim. Og Elkjembla Rond, jo, det er Sumpingren. Så kommer bader nummer 3. Det er Klaksvikinker. Han har rei av stokk, blåarand. Og så har sånne her badren grønner i Erva til Vestmenningeren, eller Vestmenninger. Og så svarter i Erva, Voppinger. Og som sagt, Sumpingar har trudjar sigrar heima lonken. Klaksvikinker har 2, og Suringer Føra menn i Soringe hava 1. Det er deia stilt, det er rørestilt en antesor i det. Solen ser, negver bilar, køyre inn etter, eller ut etter venen, vilja vi rauren. Folk bavmennene vi, og folk råber landet bavmennen. Ser det spennende. Vestmenningeren tilsteller jeg vil ha vel enn. Vestmenningeren er han som ligger 8, som er, altså bader nummer 4, grønner i Erva. Fremster. Atter her merker man lydsyndene til at vysa gåan råger. Og til gjøre alle disse her. Men Klaksvikinkeren er ega tutter nå. Og Voppingeren er eisende tutter. Soringeren og Sumpingeren rekva Seian. Og det samme Vestmenninger. Altså Vestmeningeren er fremster. Han er en luttla bosslang fremme for Klaksvikinken. Så kommer Voppinger som nummer 3, næg 8 for Klaksvikinken. Og så kommer Sumpingeren. Han ligger framme i halvun Voppingen. Og 8. enn er Suringer. Vi har lura nu her oppa. Ja, blir det ikke langt til vi får sutja hva der har vi bytta noen. Nå kommer Soringeren fram av halvan Sumpingen.
Leja meire magnui för att det var Soringren som startade det här nu en av er. Och nu gånger det i Sajon men och Rauru och Vögrun Arala i hela tiden men kraftui. Klaxisingren är kommen längt fram av Westmaningen, en halva buss långt. Westmaningen framme vid det kanske. Men Sumpingren kommer spegeliga men tryggt framme av Klaxisingen. Och Wobbingren blivit nattpaster. Han donker tvär buss långt ur 18-4 hinar badarna. Alltså Westmaningen 8, en halva buss långt framåt till Klaxisingen. Så jag Sumpingren. Nej, så jag Soringer. Nej, Soringren slett inte så att allian ut hade visat att badarna vänta ut efter fjörnatter. Det låg som en bor i malen och nu blir Sumpingren ägvliga framaliga. Ta så att det Klaxisingen som fer framom. Alltså Klaxisingen främst Westmaningen och Soringren jauner. Soringren framme för Westmaningen. Nu har vända allt vi ut efter. Och Sumpingren nummer 4 och Wobbingren flera bosslang 13-4. Fyra få att här 2000 meterna nåddes där alltså helt innan santen och som i skitten så en bor i här ute mot ett förra backa och Westmaningen som taktes han var näst norraster han ligger främster kom lugga som man färra naga atterom och Klaxisingen nu främster skoten framför Soringen och Westmaningen och Sumpingren fram emot läraren och Klaxisingen. Det är det som tar i grinden i spök och gånger väl att gånger stillesliga och frialiga fyrelse intill män så bara kasta och dojtjan under och kairoan och lugga som iltjumrojarna. Här lugga som naga ligger och lurar att han fyrir här att det ska vara en herrdister upp under ändan. Klaxisingen skoter framför Westmaningen och fram i halvan Klaxisingen ligger Soringren och Sumpingren. Nu Sumpingren kommen helt upp av syna Soringren. Ligger fram i lärarna av Klaxisingen och Klaxisingen en lutesinder. En spann eller så framför Westmaningen. Så kommer vi ut emot de innare kajene, de västare kajene. Klaxisingen en fot framför Westmaningen. Men Sumpingren och Soringren kommer så lojande framåt där. Men Wobbingar här är det alltså negv 18-4. Flera busslångt där 18-4 innan badarna. Och nu Soringren, ja han bara tuttar i Araland. Nu tagar Sumpingar sannoliga tuttar i Nu vill jag att här lugga som tagar och lägga för det rumse. Här tagar tuttar i Sportren långt i gång. Han långt i gång, Klaxisingen 8. Men Sumpingren vinner fram. Han framme av attara Bowbäcke. Kommer så spegla främra Bowbäcke Klaxisingen. Lugga som, nej han främra Bowbäcke Klaxisingen. Klaxisingen en lilla spann framför Westmaningen. Löjdelmoner. Och nu Sumpingren framme av Toftebäcke. Klaxisingen.
Soringren altså nær 18-4. Klaksvikingren fremster. Vestmeningren Edla Sumbengren, her så mye jauner, Istasia. Men Soringren nær Luidesen 18-4, han halve Sumbengren enn. Det stått etter mål, vi finner ikke det rug. Nu det hva der jeg vil ha tøtt. Sumbengren og Klaksvikingren. Til Sumbengren Klaksvikingren, det altså det som vi nu skulle hava. Det stått etter mål, har stått. Og Sumbengren, han kommer nu fram under nummeret, fram av røntjena, fram av staunen. Nu fer han stegelig fram om. Det for jeg fer Klaksvikingren, det for Sumbengren. Men Sumbengren den tryggare. Her får Sumbengren fram om Klaksvikingren. Sumbengren nummer 1. Farja mestaren 1934. Klaksvikingren nummer 2. Vestmenningen nummer 3. Og Soringren nummer 4. Og nu skjøta der fyrir. Sumbengren, Sumbengren, Klaksvikingren, Vestmenningen og Soringren. Altså Sumbengren nummer 1. Klaksvikingren nummer 2. Og Vestmenningen nummer 3. Jeg vil ha stutt i middelen baten her. Og Luidesen 18-4 her kom Soringren som nummer 4. Svøra med Soringren. Og nu kommer Vobbingar inn i måtemalen. Og her vi skålet fra dem. Her skulle det for Vobbingar. Altså Sumbingar vunnet 4-4 sommar, 4-4 sommar, og det var eggvillige veker og gode rover, eggvillige jauner var der alle sammen, og det var ikke næga som helst i at spittla roveren i noen spurt i tannforstand, helt ena standande veker da suttja. Og hva sier de nå inn i malen, passer at ikke som vi finker i til malen. Vi så av malen og tar tinka seg nummersluttene. Nummer 1 var Sumbengren, nummer 2 Klaksvikingren, nummer 3 Vestmenninger, nummer 4 Soringren og nummer 5 Vobbingren. Så her har vi några tøyer fra hine roverne. Så gjennommanna førende våre. Så Sumbengren 90 minutter 11,8 sekunder. Så Klaksvikingren 90 minutter 12,2 sekunder. Så Vestmenningen 90 minutter 12,2 sekunder. Så Soringren 90 minutter 12,5 sekunder. Og så Vobbingren 90 minutter 36,8 sekunder. Det var altså Sumbingar som får stevet om 500 kroner. Iverattet til baden, Iver. Ja, alright, takk for det. Vi finner alt vel vi. Ja, det 500 kroner tar glemt det. Men nu finner så Sumbingar her at det var om steipen fra Färjabank og fra Flåpia Søknar kommune. Og det skal så si at ena for at verkvære rover innhentan her. Roveren av tutsjemannaføren og hugsi ikke vi nægan til å hava særfis. Ikke til kapprover, og luidrindene var som sagt av dem allar beste som man kan hugsa seg, men mennene som sautu i baten gjørde seg reisen i stauran omeg. Så litt baten med råpa hurra her i kvernøren, her vidde i Dramalen. Og vi hesten her enda vid så sendingene fra Tvørøyre og sitte i til Bridgebakka og sier hva vi har iver.